Дзӕуджыхъӕуы райдыдта кусын ӕххуысцух ӕмӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн хӕрзаудӕн проект. Йӕ фӕрцы ӕххуысы къух бадардзысты, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн, ахӕм сывӕллӕтты цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн. Вешалка добра, зӕгъгӕ, мадзалы фӕлгӕты хъӕугӕ дзауматӕ райсӕн уыдзӕн сӕрмагонд центры. Дзауматы хсӕн скъоладзауты зымӕгон уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ ӕмӕ канцелярон базайрӕгтӕ. Фидӕны сӕм бафтаудзысты хойраджы чыргъӕдтӕ дӕр. Ног базайрӕгтӕ ласдзысты республикӕйы дуканитӕй. Ӕххуысы, ӕххуысы кӕцыдӕр хай кӕнынц горӕты цӕрджытӕ. Бацархайыны фадат дзы ис алы сабаты дӕр райсомы 10 сахатӕй изӕры 4 сахатмӕ. Центр кусы ӕрвылбон. Сегодня мужу говорю, нам теперь надо обувь покупать, сапоги все маленькие. Мы получили сегодня куртки, ботинки, лосины, игрушки. Социалон проект саразыны хъуыды ӕрцыд хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы директор Хъуысаты Амырханмӕ. Акци сарӕзтой пандемийӕйы рӕстӕг кӕрӕдзийӕн ӕххуысы проект «Мы вместе»-йы фӕлгӕты. Ресурсон центрмӕ ӕрбацӕугӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн райсӕн уыдзӕн ӕххуыс. Центры бӕстыхай бӕстыхайы ис суанг дзаумӕттӕ ивӕн уаттӕ дӕр. Цель этого проекта – это помощь многодетным, малоимущим семьям, семьям, где есть дети-инвалиды. К сожалению, сейчас очень непростое время в нашей стране, и есть люди, которым в связи с пандемией стало еще сложнее, начиная от одежды, обувь, там, я не знаю, зимняя одежда, куртки – потом предметы первой необходимости. Надеемся, что также сможем оказывать помощь в виде продуктов.